nararag para iti misyon. O Diyos ama nagayat unay nga amami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdaar na tinaimbag adamag, iti panakaisalakan ti amin. Kadagiti managbasul, kadagiti napanglaw, maitugtugkod, ken kadagiti masakit, kadagiti nailaksid ken nabaybayan. Insagot na ti biag na iti krus, gapu kada kami, ket nagungar iti baro a biag, tapno subbuten na kami, ket ikapya na kami ken ka. Imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti apostoles mo, tapno ituloy dati misyon ti anak mo, ken tapno iturong na kami iti panakaisalakan. Agyaman kami ken ka, Ama, iti panangiturong mo kada kami, iti lawag, manipod iti sipnget, babaen ti managayat anakem mo, limagasot atawen ti napalabas, dimteng dito'y pagilyan mi dagiti misyonero, tapno iwaragawag da, ti Ebanghelyo ni Jesus nga anak mo kadagiti ammami, dayta tinangaramid kada kami at taum, ken kas maysa nga iglesyam. Kinadkadwa na kami iti sagot ti pamati, iti sidong tegpada a panawen ti sipngit man wenno lawag, panakabak ken panagbaligi, iti pakasaritaan mi akas tattaom. Nagbalin a maysa a pudno alawag kada kami, ti pamati mi nga garanranyag iti kasipngetan. Pabaruem kadi kada kami ti grasya ti Espiritum, amang tigtignay kada kami, nga agbali na saksi ni Jesus nga anak mo, iti maysa a lubong a dinadayel ti kinaaming, kinaranggas, kinakillo, sakit ken panagsagaba. Pagkaykaysayan na kamkuma iti pamati, akas anak mo, tapno ipateg ken ayaten mi ti tunggal maysa. Pabilgen na kamkuma ti Espiritu Santo, tapno ikasabami ti naimbag adamag, kadagiti kakabsat mi iti Asya ken iti amin a pagilian. Itdem kadakang ti maysa a nadalus at tarigagay, at tumulong iti padami a tao. Tapno mamatida ken apumi a Jesucristo, ket makiranod da iti ragsak ken biag mo. Sapay kuma tatarabayen ken di dawdawatan na kami tinenggasatan nga ina, ti bitwen ti panakaikasaba ti Ebanghelyo, ti panangiburay mi ti pamati iti pada a tao. Sapay kuma tatinatibker nga ayat ken panagdebosyon ken kuana, kas ay ayaten mi unay nga ina, tubayan na kami kas pudpudno a saksi ni Jesus iti amin a tao, kan kanayon as isasagana a maibaon, ken sidadaan ngagtulnog, iti sadino man a pangibaunan ni Jesus kada kami. Dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi, isuwa makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, may sa Diyos iti agnanayon nga wan inggana. Amen.